Pépa umía ojupi Cerro Antena-pe. Mba'e Cerro Antena katu piko rohótama ko. Gracias por visitar el mirador de la Basílica. Háke, el Cerro Antena. Nde bobo che ahugase ahí la llave eme'ẽ. Mbarakaja so'óndi, name'ẽmo'ãi nde mitã'i ehundi mba'e ñande. Nde onde Byron ndeko ehuga hína hese. Ndeko ikatúnte avei ehundi. Pépa roiñupãta hína mitãkuña'i rembo. Papa Cerdito oitýma tu la llave cloaca-pe. Nde bobo. Bueno, ñongatupáma la pende carruaje. Jaha katu. Ha ndaikatúi piko roha'arõmi sapy'aite. Po'ãiteíngo ápe. Che che py'asypa. Ko ryépe táka ko oitýma ñandehegui la ñande llave cloaca-pe. Pero ani chéne ko nde arriero arruinado. Anína kuña nde pochy ag̃aiténgo anohẽta ko'ápe. Pilimpotizo amoingeha chandehevípe amoingéta ha anohẽta. Maimína al mismo oĩ. Nanohẽi mba'eve ha tu peẽ carruaje atýra aháta jogua pinda. Mba'éiko ña travesti. Aníke che tenta hína nde gordo asadero. Ahendu ejoguataha pinda, na'ãme che aeko hína. Amboy piko péa ña travesti, háke veinte mil-te ñande plata. Apara ke nde upéape neenohẽmo'ãi. Mba'éiko la penohẽ. Héẽ, péa piko. Péango ipypukuve che revi. Péchango úlema la ñande llave. Había sido la cloaca ipypukuve ña travesti tevikuágui. Ha bueno, ñande último recurso ñahenóita recati. Ay, si pehenói katu ikatu ou umi arriero titi guasu ha'usete. Eréma ha'use lája ai. Napépe og̃uahẽma oĩ ou hikuái. Mba'éiko los brother. Avaiko la ohenóiva. Ha pe ña travesti ko ojepikakase hína. Dios mío, peichaite oĩ piko informal la putokuéra. Japúko. Ndajapúi ajéva, pero chéngo ahenói porque che llave ho'a chehegui cloaca-pe. Cómo piko. Ha na'ápe itavyeteíma oĩ ko ha'ete a propósito oĩ opoía ñandehegui ñande llave. Pépa así no. Anohẽta ko peẽme, pero primero ha'úta ña travesti-pe. No hay caso había sido. Ha ko'ág̃a gobierno Santi Peña causa hína. Pépa así no. Te van a funar en Twitter por ser de izquierda. Orénte oveja colorado hína. ¿Y quién pico te preguntó, mi reina hermosa? Bueno, este vamos a quitar y vamos a agujerear un chiquitito nomás para sacar. Chiquitito nomás he'i nde eikuaasei la tuicha mba'e oagujereáta. Eréma. Hola, subo primero por Instagram por si me quieren seguir. Chao. Maimi og̃uahẽ ñandéve carta. Pejúke jalee hag̃ua. Peẽ mitã'i puerkésa mokõi. Péa che g̃uahã hína avápi oscribiséta peẽ. Maimi este día péro Batembo cumpleaños ha oinvita George-pe. Aníke efalta he'i George. Qué puta kuña kaititi saingo elee po'ána. George apépa he'i Mitã kuña ikarruguáhe ava piko ne invitaséta. Ndahaséi oiko hína kuri oime'ã umi gente valle mante ohóta hína upépe. Rin, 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 rin. Ay, noime che deveha hína. Hola. Ay, mba'éiko pépa ndie ñe'ẽse pio. Péro Batembo hermana. Ha upéi lo perro. Ha upéi pépa ndejuséi Emilio cumpleaños-pe. Neñeinvitáiko aja pero che roinvita ko'ág̃a. Ay, nasia hase. Susi ha Dani oúta ahí. Nacheinteresái upéva. Ma'erãiko ikorta hováe pépa. Peg̃uahẽke socio, peg̃uahẽke. Buen día ña Rogatembo. Napendeagraciado echa. Hasa katu antes que romo. Che ndakuidamo'ãi ko'ã mitãre así que peẽ peñenkargáta. Bueno, peẽ carruaje partida rombo'éta. Ipu la música pejeroky ã péicha. Ha opara vove pepyta estatua-cha. Péicha napentendéi upéicha katu pendetavyetéima cha. Peñeprepara porque amoĩtama la música. Pejeroky carajo. Nde pirúcha ndaikatúi eparpadea. Esẽma. Te mitã'i tembo emýima. Siga py okápe. Ale. Nde nambi puku emýima aĩ ha nde ave. Siga py. Hesangyeté piko ko'ã bádula ke partida. Eganáma nde. Péa oro añetete hína. Péa ko oñepintánte órope. Ndaha'éiko añetéa. Mama na'ãme hasẽmbáma hikuái. Ejúpy, ne'ĩra ko ajapopa. Che puta nambi puku eavri py carajo. Nde gelete pepa. Mondorónte ángo péa ha eavri. Che chemonguerái roma mitã che ahaséma ógape. Ojepagáta piko ñande. Yo tengo ivón. No. Apiru chéve. Dame. Che mba'e. Dame. No. Dame. Che mba'e. Nde tova kuati eme'ẽ py chupe. Dame che ne ñamanóro. Dame. Aperu. Arekóma doa nde no. Ay na socorro, pe asasa mba'e eme'ẽ chupe. Es posible ko'ã mitã. Bueno, na'ãme aguerúma la torta peẽme g̃uarã. Bueno, opáma la farra. Pehóma ke che ndorohechasevéi ko'ápe. Hola, síganme, gracias, chao. Pépa umi oho cárcel-pe ovisita isosiokuérape. Primero lo primero aníke peẽ mitã'itembokuéra chemotĩ. Oĩma señora Gacela. Ha la pende pokovírõ katu oúta pe karai pyhare pende ipopete porã. No legalete ha'e peẽ animo'ãkena peẽ hína che motĩ, che nunca más ndajumo'ãvéima peẽ la peẽ péicharõ. Olis. Karai pyhare. Ahora te hace falta una pysarapo ne tembo ndehechái pio la che cuidadorha del zoológico. Mba'etekói. Aunque pende hincha bola che ra'a marãiko la peju la karúta ove. Pya'éke, peju hapoiténte hína upéicha. Primera vez ahechakáta peẽ ko'ã pu'a. Ko'ã mymba karumbe, ndaipotái oje'e chupe de otra forma. Ndéra loko péa nda'éi Shirley. Ha'e, Jesús kena tuichaiteiko oiko. Shirley, tatu. Mba'e tatu piko karumbe oje'e chupe, tatúngo perekóva. Fero, loko, jaimembýma oporo'úma ra'e. Shh, estupidez jeýma lo que decís ne mitã'i che ra'a. Kóa ko y jarépe katu petopáta la pingüino. Mba'e kóa ko ndaipóri ko'ápe. Profesora, mba'ére nosẽi. Ha moõ piko nde oipota chekuaa, nde oimo'ã che cuidadora mba'e. Hola, lo brother. Térã kóre kakapaite chejehe. Qué raro ruido que hacen los animales de hoy en día, socorro. Oipyte oja, ipyte lento mai algo. Che estira ahí pe otro lado. Térã kóre, che hasẽma che rógape katu. Legal ko ha'e ndaisu'uséma algo. Che ahí jahereiséma algo. Ho, ho, ho. Ha claro que ñañe'ẽ meriendare. Mba'ére gua'u peẽ la pemalpensa peẽ puerco atýra.